Ichanna golnop kibolna tuni chaini ahin. Youth Club lamkai hon khomi jouse. Nilhah lang le ne khom eibolpi gun dan hi. Bong khat kakithau ve. Bong khat ham kiti ni jo dan hi. Pate bong ni sem dan hi. Bong na. Ladies volleyball final. Va hong le khat hi, chung na hoi. A chung na hoi koi ham? Thingtong ai. Are ba. Ha? Chief Guest, Pu Jamchung Touthang, Guest of Honor, Pu Satthang Doungel, Council President, Pu Thangjamang Doungel. Ngailutna neiten, ihung lut ti tauvin, amoh thei kipa thu seijin. Amasapen a, Pu Jamchung Touthang, abana, Guest of Honor eipanpi, Pu Satthang Doungel, athumna a eipanpi, Council President Pu Thangjamang Doungel. Guest ho ato. Kipa um tah chun, tutu chu. First and foremost, we thank the Almighty God for bringing us to this milestone. I, Lhinghoithem Lhouvum, and my co-host, Kamlenthang Changloi, we will be your host for today's closing ceremony. Before we commence, let me highlight the today's program. Invocation prayer, Pu Kamminlen, Houbung Pastor. Welcome speech, Pa Houlet. Special number, Nungah Kimneilam. Presentation, SYC staff. Special number, no, sorry. Speech from guest, vote of thanks, Pu Thanglhachung. Benediction prayer, Upa Ngulkhao. That's for all today's program. Now let's begin with invocation prayer by Upa Kamminlen, Houbung Pastor. Nikho phatah, lungthim kipah tah a eimusah uva Pathen namin kathangvah uvin ahi. Tuni kho phat chomcha kahung kimanchah khomna diuva program hung kisimdoh ho jouse boina imacha umlou hela, jona kanei uva thangvahna toh hiche muna kakilhadoh kaseuvin, kabonchauvin nangailutna lhagaovin neiumpi uvin tia nakhut thenga hung kilhangdoh a eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina na anga kahung tao ahi. Khangthah ten program agonu khopi sunga dinga amun ilhun thei tah jeh uvin Pakai Pathen chu thangvah in umhen. Tuna thil kibol hi, u le nao, koima bol kha lou, koima bol kha ngai lou ti aumpoi. Pathen lungsetna chan uva, naote ho, katupa, Chief Guest ahin, Guest of Honor ahin, Functional President ahin, damsel a, amun a jang chu komun hi, mipi toh kimuto thei tah jeh un, avel vel in Pathen kathangvah e. Hiche hi, igamsung le tahsa le lhagao a ikhantouna diu le, chutile hinkho nom iman uva, lungmong a ium theina diuva, gal thu seh seh jong chu sei sei louva, hitobang bang jong kigong thei ahi ti hi, khangthah hon podoh uva. Tua hi program hi kipat thei ding tah jeh un jong, phat le nikho, phat hoitah eipeh Pathen kathangvah in, chule mipi chunga jong kipa thu kaphong e. Adehset in Chief Guest, Pu Chief Guest jong kanao ahin, Guest of Honor jong kanao katupa kit in, Functional President jong kanao ma. Pathen in anpui uva dama, amun hung lhun thei uva kimaito khom jeh un avel vel in Pathen kathangvah in, nangho chunga kipa thu kaphong kit e. Hijeh chun, kigong hoi hen lang, kigong hoi ta hijongle, nahon loupi tah a ning suhbulhit peh uva, nachung uva hi mipite iti kipah ding hitam, nunga gollhang iti kipah ding hitam. Hijeh chun, ipi hile, damsel a nahung lhun kipapi nan, lemna thusei chomcha kahin seina, hichan chu hitante, kakipah e. Hin simphong jeng nge. Somphung Youth Club, motto, Service to Community. 75 third Platinum Jubilee cum Khogolnup. Chief Guest, Pu Jamchon Touthang. Jin guna neihung panpi jeh uva, kipana jal le melchih jing dinga, hiche thilpeh hi Youth Club ten kahin peh u ahi. By Somphung Youth Club, 2025-2026. Kan kou masa e. Aloinu jong hung tha le phante, aloinu jong hung jin, aloinu jong thilpeh neo khat kapeh nom in, aloinu jong hung tha le phante. Pon chu Joint Secretary pa in silpeh u, pon chu na, ken memento hin peng. Khat lang jo. Henge, henge. Kipa me. Memento. Hung ding nai. Somphung Youth Club, motto, Service to Community, 75 third Platinum Jubilee cum Khogolnup. Chief Guest a ihung, Guest of Honor a eipanpi u le Pu Satthang Doungel. Jin guna neihung panpi jeh uva, kipana jal le melchih jing dinga hiche thilpeh hi Youth Club ten kahin peh u ahi. Somphung Youth Club 2025-2026. Mipi ho, khut ha beng na beng u te. Khat nun, khat pa na nung na khat nun. Khut ha beng beng u te. President pa hi hung lha jou lou hin. Hichun mel lom ta, ama khel a hung topi u. I haosapu, aman hung lahpi u le phante. Lawrence, nang ka mo. Jin gun ho, khomi ten i ngailut nau thilpeh, peh nau hichan chu tante, ka kipah e. Kipa umin tu chun. Hello. Amasapen in tuni nikho phat le damna eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in e. Ani channa a hiche Somphung vangkho a hinkho khosung vai ka pate ho in, Pa Halkai hi in, chuteng le adang dang ho ana chenkhompi ho jana kahin pe e. Kei jong hi, tuni a hi khosung golnop chu um ahin, hijongle tuchung hi SYC Somphung Youth Club in eingaichat nau hi ani vei channa hita. Kum masa chun chapa Paugin le atohkhompi ho in hitabang program a dinga hi eina ngaichat u hi in, boina khohtah khat kana to jeh in, hiche program chu kana receive tapon, ahivangin kalungthim in kagel gel jengin, hiche program chu um um jing da kana gel ahi in, ahinla hiche program chu nangho in nana chelhapeh tauvin, ahinla tu chungin chapa Letlinmang ahin, chule atohkhompi ho ahi in, SYC ho in, tu chung ahung kit uva le, kei jong chun kagel a ahile, katha jong anom in, chuteng jongle pah jong kakipah in. Ipi nangho lungsam kim a thilpeh pe jou ding hi jongleng, koi kho chom jong i um pouvin, a Somphung jong chu kakho ahin, teng jongle, acheng chengse jong koi chom i um pouvin, sopi khat cheh ahiuvin. Hijeh chun kei jong kipah thanom tah a, tuni a hi, hilai a nalah uva kahung lhat thei hi, Pathen damna eipeh ahi ti kahet jal in, avel in Pathen thangvahna kahin pe in. Keiho jong hi kadam u le, khosunga jong hi, ijou le nilhah le red card, yellow card kamu mai thei uve. Tua hi tuni jong hi keiho kho jong hi Youth Day achaina ahin, ijou a, chapa Mamang le Limang in ahin seitan, Christmas masanga chun, December lha a chun, Youth Club te hin Chief Guest a dingin hasen nasei uvin. Kei jong chu hatun kana thupha in. Kei khel in katin, midang kaholpi in. Ahinla, hilai a, SYC, Songphung Youth Club in ani vei channa ngailutna neitah a, nahung kalson phat in kei jong kipah tah in, receive kana bol in, tuni in kimuto uvin, Pathen thangvahna kape kit in ahi. Keima ima hilou, hichan geiya nei ngailut hi kagel le, kiphat lam jong um kasan, chujongle, lamkhat a gel jongle, jachat jong um kasan, hijongle, koi chu mi umlou jeh uvin lang ho chu, kagel khoh tapon. Kakipah lheh jengin, tuni a hitabanga, program in neocha, hijongle iga mankhom thei pau hi, kei jong kakipah lheh e ti kasei nom in. Achaina a, long live kati le SYC nan ti diu ahi, ibonchauva o. Long live SYC! Long live SYC! Long live SYC! Pathen phatthei naboh tauvin o. Tuin kanu, chate hon, tute hon happy, happy ti uvin. Apinu hung intin, aman Youth Club ho ijat hi agonpi am ti chu hung pe le kipa um inte. Tuin, Youth Club langa President pu hung in lang, napi a konin, napi ni ijat nagonpi ham. Ti chu kipah tah a, napi toh nakikhosah nam di dan e. Nilhah le lenkhom teng le, mithai, nahop diu ahi, mithai themkhat jong choi dan hi. Kakipah e, keima phat chan chu tante o. Damsel uvin nabonchauvin. Kipah e. Songphung hi, aitah kangailu in, ima jouse. Kana ngailu te ahin. Songphung a kapen lou vanga, kadalhah phat na hi Songphung hi kangai jingin. Khat le Youth Day nabol jong hi, kakipah jin ima jouse. Nalolhing uvin, tia chu. Youth lamkai ho hung a jong. Dan nalou beh a. Kana nop jing ahin. Henge kahung de he, kipah tah kahung de he kati jing ahi. Kei le ka insung mite jong kipah tah kahung uvin. Nangho jong kavet jia le. Thanom tah a. Youth Day jong nabol uva. Khat le. Adeh tah a Youth kiti hi khosunga dinga athupi pen ahin, youth ho hi ahung chavai teng le khosung jong chavai ji ahin. Hitia youth lamkai ho hin lang youth ho jeng jong le kipah tah a, ju le sa jong hi neh louva, khosung hi semhoi tho dinga. Tua jong kavet nai le, khosunga jong hi nakilungto uvin, tua sanga machal jo uvin, phatna in mano uvin tia, keima, imacha jong kasei thei hih, kei vang chu ahile. Natoh lang ahile vang chu, iti phat le na katoh nom ahin, thusei lang ho hi bol jong kabol jin, sei jong kasei thei lou jeh a chu, keini jong, insung mite toh, Songphung ho, youth ho, kangailutna jal a, ka inneipi in ijat sempi ham vang ka he, ama hung in tin hung pi he o. Jong khat ben ko. Jong. Khat le. Ama la na to chu na to lo mo. Na no. Kei na bol va he. La pen pen in la he cha na don na dinga ka inneipi in jong a, jong api he. Football a first la la ti. kipah e. Kipa me, kei hung ding den kit nge na. Nilhah guest ho bon phatthei boh le. Hibanga sa thet thet eipe ho, iti phatthei boh da do na. Phatthei boh ti na. Phatthei boh u chun het nau ti na. Okay. Hai la kigo tau te. Pu Jamchon! Damsot hen! Pu Jamchon! Damsot hen! Pu Jamchon! Damsot hen! Pu Jamchon! Damsot hen! Li, li, li! Abanin guest of honor pa na. Pu Satthang! Damsot hen! Pu Satthang! Damsot hen! Pu Satthang! Damsot hen! Li, li, li! Chuchu, guest teni phatthei kaboh nau. Hitante, kakipah e. Phat le nikho hung kitol, hung kitol a, khum khan a, achaina lama phat mang thei dinga Pathen in damna eipeh a, tuna vote of thanks sei thei dinga damna eipeh a Pathen amasapen in kathangvah in. Chule program hin gong a, chate hon chakei chung uva kipa thu kahin phong in ahi. Kalimna mu tam behseh jeh uva hi, hiche beh hi kiseisah le tiu jong hintin. Atum beh khat na kakipana khat chu, kei hin khosunga jong kana sei jin. Golvah ahilou le kin khat kiman jongle Pathen thusei ho, u dang nao dang ho pon kisilpeh ho jong ka it jin, insung mi kou le katin, tunin jong kalunggel tabang bangin, hitabang kin loupi nia chonna, letna hijongle, loupi tah a bol ding hi sopi kou ding kalunggel lama, naote ni nan kou uvin, san insung kon khat a kihin, ikin bolnau ahi, Somphung te sanga lenjo hi hon hijongle chun, tunia Somphung te hon loupi tah a kabol ni uva kapun u hi, bolkhel hijongle nangni chunga chu dan ding keiho kapoh diu ahi ti hi kaga seilhah masan hintin. Nakin hon kho tah tah um jongle insung kin boi tah jongle nan dalhah hon a hilai a nasopi ho chan geiya ikingailu ni kilungset na diuva, nangni chunga jong tabang kin hung suh ding ahi. Kipa thu kasei nangni chunga jong. Kalval a jong insung kamu nangni chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Somphung a chate ho jouse jong, nakitona, naphatna ho kalval a, ho khona nanei vai sanga ho jona dingin, panla be hutin, khosung 75 Platinum Jubilee cum Khogolnup Youth hon ahin gon ho closing ceremony hoitah a chelhahna dinga, khosung, houbung sung, pastor pa in Pathen henga eitaopehna ho, Pakai Pathen, nangman damtah a phatthei naboh a, hitia chu hiche program ho jong lolhing tah a chailha thei a kaum tah jeh un, Hallelujah tin namin loupi tah sangtah in kahin thangvah in ahi. Kaphat sung uva kimanchahna ho phatthei neiboh nau chunga Pakai Pathen ho thu kahin sei a, hijongle Pakai Pathen akichaina ho jong hi Pakai nangma mina chai thei a kaum jeh uvin tia thangvah puman hin kataona ihuhhingpu Jesu min in eisanpeh in. Amen. Ka phone nei ga pi o. Thang choi, apam na ku na ta. Phone nei ga pi o. Thang choi hoi, apam na ku na tin chit. Nang to to ong ta. Yes. Final match kipan ding ahitai. Tuta chun match chu, final match chu kipan tai. Ipi group le ipi group le. Kang ho khu Muvanlai, orange ho hi Pengpalep. Ka group hi chu ka dang ka kihe si. Kichai ta ba. Final chu kipan tan ahi. Tuhin Damlong ta kipan in, tuhin number 3. Tu chunga Ginmong ta, defender, tu pula chunga Ginmong ta ahi. Ama ang khu, tuhin number 17, 17, number 4, number 4. Kumar. Pam na ku na chitak. Pak tan, hello. Thah khat hong e, na. Thah khat hong. An kampa khat touvin. Mi. Na jong hi mo a thu lou e. Nga jum nge malai a mol bang nge nge o e no. Gari tu. Punishment ani he number 4 he. Ngui tia kichem di he. Kemu ta sa nu mai chu. Pe hai pe sai din na. An sai pi tiu. Kisu ka su. Number 20, number 20, Ase kha sa chu. No. Vanlang kana kap ji, velo a. Kipan kit tai, kipan kit tai. Acha. Acha, cha, cha. Very, very, very. Akhutung thum kit tai, akhutung thum kit tai. Chapa ka he. Vetnom ta, vetnom ta. Ai, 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 ai. Ai. Khao hachat tapoi, khao hachat tapoi. Achat tapoi, achat tapoi, khao hachat tapoi. Achat pa, demo, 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 demo. Khao vetnom ta. Hey, koi ni son ni tong khai nang, ni tong khai nang. Hey. Ai, vetnom ta, khao ho, om den tai, om den tai, khao om den tai. Very, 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 tu tu pa wa hi. Khao om den tai, khao om den tai. Achat ta. Tu langa hon no kivin, tu langa hon no kivin. Tu langa hon no kivin, tu langa hon no kivin. Noi langa hon, noi langa hon no kivin, noi langa hon no kivin. Noi langa hon kha, hey, tu kha.